Треплітка будь ойдула. Within the sun there is eternity, a bottomless soul of deep tranquility. You dive in the pond and you will truly see, truly see. Just look at me now, look what it did to me. All to believe in all the frequency that fill empty space up so perfectly. Mõtlesin, lugu ei saagi otsa. Sorry. Aga sai. Ikkagi sai. Sai asja. Nii, Taavi Paometsa alter ego Avoid Dein. Mis asi see on? See on põhimõtteliselt muusika, mis on aastate jooksul kogunenud sinna sahtlisse. Ja pooleldi nagu sõprade tuttavate sunnil. No kuidas see välja näeb? Relva ähvardusel. Hakku tegema. Ei, no lihtsalt inimestele on nagu väga meeldinud need lood, ma ikkagi olen jaganud sõpradele, eks ju. Ja siis... Taavil on alati meeldinud ja niimoodi, et kui mingisugune pidu või asja on, siis ta alati laseb mingit vaata, see on mu kõige värskem. Kuule, see on sama sugune. Et see on ikka kõige värskem, et siis sealt ongi alati olnud see, et nagu, et kuule, äge muss, et tee. Et miks sa päriselt ei tee? Et miks sa siis seda kuhugi plaadi peale või kuhugi interneti riputa? Inimene on tagasihoidlik, inimene on normaalne eestlane, mis mõttes? Ei ole absoluutselt tagasihoidlik. Mis see siis tähendab, et ikkagi peavad tulema keegi teine kuskilt peab ütlema sulle, et see on hea asi, mida sa teed, et see ei ole mingi jamps, et ära karda, võtta süda rindu. Ma arvan, et eks on ajaga nüüd paremaks läinud, aga ma olen tohutult enesekriitiline küll, et selles mõttes...
igasugune siuke utsitamine tuleb mulle kindlasti nagu kasuks, ma arvan. Aga sa oled perfektsionist ka siis sel juhul, et on ja Kristi sõnad võid rääkida. Oh, ja. Sa võid vähemalt vetsus ära käia. Okei. Kristi saab rääkida tagasi natukene. Ei, no ta veel lihtsalt teab täpselt, mida ta tahab, kuidas ta tahab ja kuna tal on noh, vähe sellest, et ta kirjutab selle muusika ja ta produtseerib selle ise ja siis ta miksib selle ise, siis ta teab, kuidas need asjad käivad. Mm-hmm. Tal on nagu selles suhtes, tõesti, tal ei olegi inimesi kõrvale vaja selleks, et luua. Et lihtsalt ongi vaja nagu need, kes ütlevad, et noh, ta kadubi. Aga kas sa selline tüütu inimene ei ole, et noh, et oled juba valmis saanud, aga siis enda arust ikka ei ole veel valmis, vaata, et vaatan uuesti ja uuesti ja uuesti ja veel on vaja parandada ikka kehvasti ja siis lõpuks nagu tuleks lihtsalt raiuda, keegi peab sul... Aga tegelikult selle albumiga oligi põhimõtteliselt niimoodi, ma oleks võinud need lugusi lihvida ja siin lõputult, alati saab lõputult lihvida, see on nagu, lihtsalt kuskil tuleb see piir tõmmata, no. Ja et selles mõttes mõned lood selle albumi peal on päris nagu vanad ja väga nagu kahtlaselt üles võetud siuke natukene siuke garaaži fiiliga, et ei ole nagu professionaalses stuudios tehtud, eks ju. Okay. Aga noh, kui emotsioon ja idee kõik nagu töötab, siis noh, miks nagu seda, ühesõnaga... Okei, unustasin ütelda, keegi ei saa aru, võibolla 6. aprillil tuli värske album asi välja. Ja insert title. Okay. See tähendab seda, et pealkirja ei ole. Kas kuu aega on nagu aru saamaks, kas see on nüüd okei, mis te tegid või mitte, on see piisav aeg? See plaat kui selline või? Jah. Yeah. See on väga okei. Kas mina tean? Ei no, mul endal on tohutult hea meel, sest ma on ju ikkagi viimased... Ma all plaadikel. 14 või 4 aastat vist olnud need lood niimoodi, noh, ühed vanemad lood on 4 aastat vanad umbes. Et minu jaoks on see lihtsalt selline ühe ajastu lõpp. Ja võtta alati ongi, kui selle plaadi saad lõpuks välja, siis on see super nagu tunne, et nii, nüüd nende lugudega ma rohkem ei pea nagu selles kontekstis istama tegelema, et need on seal plaadi peal selline versioon jäi, et nagu see on selles mõttes. Et nüüd on tehtud. See on tühi tunne ka natuke, ei ole juba uued asjad. Ja tegelikult ongi uue plaadi materjal juba valmib, et selles mõttes... Sa on just andekad inimesed. Ei, no tuleb. Valus on kohe kuulata. Mul küll ei tule kuskil kotsas mitte midagi. Okei, mul tuleb muid asju. Aga miks siis nüüd need inimesed on nüüd siis siia kaasatud? On väga head inimesed. Väga head sõbrad. Kristel on ka hea inimene või? Tema puhul vaatab. Vana pätt. Ei, ma tean, et Kristel on väga andekas ja inimesed ei suuda siia maani ära imestada, et sa oled andekas. Muusik ka, et see tekitab ikka vau-efekti. Ma isegi vaatasin see kord, kui me panime. Sa oled juba käinud meil siin elus ja sina oled ka käinud muuses. Aga inimestel tekis ikka selline vau-efekt, et sa ikkagi teed muusikat ja oskad laulda ja et on see ikka tõsi ja, või on see mingi lihtsalt mingi promovärk, et sa oled ikkagi tõeline. Sa oled esmalt nagu muusik ja siis sa oled kõik need muud asjad, mis sa teed veel. Seda küsitakse nii palju. Ja ma tean. Ei nagu see, mitte, et ma olen paar lihtsalt. Ma ei oska tegelikult vastata sellele, sest et... Et see näitlemine kuidagi on nagu hakanud olema mu töö ja siis on nagu muusika, mis on lihtsalt, et see heliseb nii hinges kogu aeg, nii et tegelikult ma vist pean olema enda kausid ja ütlema, et noh, tegelikult muusika on kõige tähtsam, sest see on nii suur väljendus, variant, nagu et sa kõik värvid paletil ära kasutada. Et kui sa peaksid valima, ärge seda mult paluda. No aga näitlemisega teenib rohkem raha kindlasti. Noh. Jah. Okei, aga ma juba enne ütlesin siin, et see on lausreklaami koht nüüd. Mm-hmm. Kas te nüüd lähete kuhugi esinema just teie või kuidas te käite üldse nagu, kuidas see asi toimib päriselt? Bänd, kuidas välja näeb see kontsert? No meil on hetkel 3 liiget, nagu ka siin praegu. See ongi bänd? Kaspar on ametlikult selles mõttes officially liige ei ole. Ta on tohutu väga sõber, kes tuli appi. Aitas appi välja. Sest... Vaadake seda Kasparit, seda te näete siin permanentselt. Sest ta on igal pool. Promo. See on promo kohteks. Ma vähemalt, enne kui sa edasi lähed, Kaspari kohta nii palju jah, et
viimasel ajal, ma ei tea, klõpsan siit ja klõpsan sealt ja vaatan siit ja sealt ja sa oled igas bändis ja sa oled seal Lotleplandiga ja ma ei tea, sa oled seal selle, tead, sellega ja kõik, mis asjadega ja mul on juba täielik segadus igakord, kui ma näen siin. Kus juures mulle meeldib ka see, et sa oskad nagu rolli sisse minna, et sa oled natuke nagu erinevate bändidega käitud pisut erinevalt. Ma vaatsin, no selge jaa. Näitleja tuleb, no, aga kebab. No, ta on samamoodi ju ikkagi artist. Artist, mitte ei ole lihtsalt trummar. Aga mis puudutab just seda Avoid Dave'i või Taavi asja, siis tegelikult tuleb välja, et Taavi on üks siuke vana sõber ja muusik, kellega mina olen kõige rohkem või kõige kauem üldse muusikat koos teinud. Päriselt? Jah, sellepärast, et me hakkasime esimest bändi tegema umbes siis, kui me olime äkki 14 või 15, et me selles mõttes oleme koos musitseerinud ikkagi seal Monohord, Another Six Hours ja pärast seda veel Aides ja... ja ei räägi kõik ära, kõik see on nii huvitav. Salajased udupeened projektid, mida me oma ajal tegime, et... Või projektid, need olid ikka suisa elukutselised päivid. Te olete siis nagu lahutamatud sõbrad? No, eks me oleme tõesti veel palju... Ma just ükspäev mõtlesin selle peale, et jah, et kui me täna siin oleme, siis Taavi on tõesti, et kõikidest muusikutest, kellega ma mänginud olen, et ma olen tõesti temaga kõige kauem mänginud. On nii. Väga cool. Yes, sa ei teadnud ise ka seda. Ei, ma muidugi teadnud, aga kui me vahepeal juhtu mingid pikemad pausid end sisse ja vahepeal nagu üle suhel. Et meil läksid enne vahepeal niimoodi, et mina käisin... Aa, te läksite riidu vahepeal. Ei, meil läinud riidu, aga mina käisin tegelesin... Nüüd ma tahaks mingid riigi... Siit seda riidu kuidagi ei saa kätte. Mõelge välja mingi muinasjutu, et teil oli näiteks ühine pruut. Ei, mitte ühine pruut. Ühel oli pruut, teine oli ühine pruut. Ma ka täitsa pahad mõtted ja paha sõu. Sorry. Jaa, sõbrad ikka jagavad kõike. Ja see on tänapäeval moes. Kogu lihtsalt vaatasin ühte filmi ja see on moes tänapäeval. Ja nüüd tuli kuidagi. Sõnaga, et sul oli pruut ja tema lõi üle ja siis tuleks triidu. Ja midagi sellist. Ei, no kui... Või vastupidi oli? Siis pigem võibolla kuidagi oli vastupidi, aga tegelikult ei olnud. Tegelikult pole üldse. Aga teil ei ole üldse pruute või? Oot. Nüüd ei jõudse veel imedale jääda. On. Kõik on olemas. No ma ei tea ju. Tänapäeval võib igasugus imelik asju. Ei on. Ega mingis moraali küll. Jagate siit Kristelit kahekesi võibolla. Kust mina tean? Ei. Kristi julge midagi öelda, läheb ära käib. Eemalt on sellest võistusest. Aga sellist nagu, et te olete nii kaua koos olnud, teil ei ole tegelikult mingit sellist õõrumist olnud, et nüüd mina ei taha seda asja teha või teine teist ja aitab. Me oleme mõlemad ikka. Või tüdimus näiteks. Parajalt üks otsese ütlemisega, et kui veidi nagu hinges riiveb, siis tegelikult see on kõik heast südamest ikkagi, et selles mõttes nagu... Ja vanad see sõprade kombel tuleb see otse näku. Otse näku, ja ma saan aru, kui mees ütleb midagi nagu, see oli ikka paha, no. Aga usud sa seda, sa mõtled, et... Kõige usun, no. Aga see on kellegi teise arvamus, kui sa kellegi teise arvamuse järgi elaksid ja teeksid nii nagu teise... No jah, aga võtta, me oleme nii palju ilmselt koostööd teinud, et sellised tunned inimest selles mõttes nii palju, et... Et see on ikkagi aus... Need eesmärgid on suhteliselt sarnased või nagu ühised, et... Et ma ei, mul ei ole mingit põhjust kahelda. Okei. Nii, aga me jäime seal poolele, et miks te, okei, ta on väga tore tüdruk, kõik on hästi ja andekas, aga miks te ei võtsite ikkagi Kristeli, nagu meil Eestis? Vähe neid tüdruk. On, jah, oleks. Nagu vähe oleks neid naisi. Kristeliga me tegime 2 aastat tagasi Tartus Kriisi muusikali. Ja siis seal kuidagi jäime nagu suhtlema tihedamalt. Hakkasime suhtlema tihedamalt. Jäid lollisti lobisema nii-öelda. Jah. Ja siis nagu... Ja väga, ei meil nagu väga hästi klapib see mõttes, et väga tore näete, aga ta on väga lõbus neiu, eks ju. Ja seda me teame. Noh. Ja rohkem polegi teile vaja öelda. Ma tahaks kadaka midagi koost ja mõtlen praegu. Paani, kas sa elu 24-st ei taha tööle tulla või? Kõrta mulle pärast. Teeme selle hea pakkumise, millest sa ei saa keelda. Noni. Niimoodi käib siis tänapäeval tööotsi. Et meil on ennegi tüdrukud siin tööd saanud. Ilma neiuna ja kõik on, ma arvan, seda etappi ei ole sul vaja läbi käia enam seda ilma neiu etappi. Kuigi laulda sa ju oskad. Noh, ma arvan, et ilma võib keegi teine ka. Kriteerium. Ma mõtlesin, et mis sest ilmast, et mul on põnevalt teist asjadest ka rääkida. Okei. Kuulge, aga mis me siin tühja lobiseme? Mõtleme, kuulame nüüd veel ühte lugu, vaatame, kas ikka on nii hea, nagu esimene oli.
ja siis arutame edasi. Et multitalent, oota, sa oled nüüd kitar, laul, mis sa veel oskad? No ma stuudis mängin kõiki pille, mis nagu ette satub. Okei. Okay. Mulle väga meeldib mängida erinevaid pille ja ma püüan alati kuidagi nii palju neid mängida, et ma suudaks enda ideed realiseerida vähemalt. Mhm. Aga kus sa oled õppinud või mis? No ikka suuresti kitarri ma küll õppinud õpetaja juures, kui ma käisin muusika koolis ja muusikateooriat ka ma käisin muusikakallaku klassis terve gümnaasiumi. Okei. Okay. Aga nüüd näiteks siin trummi snitte see alati Kasparilt võtta, eks ju. Okay. Alati kui bändid olid, siis kui keegi ei hiljaks, sai ikkagi ennem seda trummi natukene löödud. Okei, okay, nii. No, basskitarrid. Aga on nii, et kui sa juba ühte pilli hakkad mängima või oskad, siis on nagu lähevad need teised pillid ka kuidagi järgema. Mingil määral küll. No, keelpillid on kõik keel. See asend ja see võib olla sama, et see on lihtsalt see harjumise küsimus. Mm-hmm. Samamoodi, kui sa nagu klaverit oskad, siis oskad põhimõtteliselt ka mingi klahvpillid kui sellised, et nagu okay. Teoorias peaks nagu sama olema, aga ei tohiks päris niimoodi läheneda kindlasti, ma arvan, et küsimus on ikkagi, miks sa mängid seda, mida sa mängid ja kui palju sa mängid, kas see on maitsekas, kas seda on sinna üldse vaja. Less is more. Vau, wow, ma ei tea, et muusikas sama asi vedab kui moes. No see on... Okei, aga mis selle looga nüüd on? Räägi ka natukene enne, kui sa mängima hakkad tee. See on nüüd albumi single, nee. What About Me. Tegime sellest sellise väga erineva versiooni praegu. Ja sellele loole tuleb meil ka siin varsti video välja. Mille võtted on lõppenud. Montaaž algab täna. Ja. Vau, see on väga põnev sellepärast, et kas te olete ise ka kõik seal videos kuidagi? See on rohkem selline lühifilmi kontseptsioonis asi. Bändi, kui sellist seal ei näidata, selles mõttes, et see on ikkagi natukene mängufilm või midagi sellist. Ma sain võtte platsil, sain karjuda võtte! Siin sunniti ikkagi kohale. Ta viimasel päeval tuli, et oleks ikka linnuke kirjas, aitas ka. No, kas minu... Ta tõelda, et ei olnud abiva. No oli, making of sai tehtud. Isume nüüd ülilasse, nii. Aga ma pean kohe otsa küsima, muidu ma unustan ära pärast, et kas video tegemine on kallis või ei ole? Ühed räägivad nii ja teised naa. Eks kui sa teed niimoodi, et tellid kuskilt mingi produktsiooni ja võtad kogu selle tiimi, absoluutselt muidugi on kallis. No, sinul, teil oli? Minul ei olnud. Ja muidugi kõik tegid ilma rahata. No, tas ongi see. Peab olema palju häid sõpru. Palju häid sõpru lihtsalt. Kas see Eestis toimib niimoodi? Kõik teevad kõik. Aga vaata, inimesed, ka filminiselt tahavad teha kvaliteetseid asju, häid asju. Ja tihti peale, kui sul on kinni makstud mingisugune projekt, ega seal ei pruugi seda kvaliteeti või seda, mida sina isiklikult tahas nagu näha. Loomingust vabadust nagu ei ole. Et siis kui sa teed ikkagi oma sõpradega koos, siis see nagu, sa saad ju, meil oli väga hea sõber Martin Randalu, kellega Nii, koos. Nii kitke teda, midagi. Ja ta on väga-väga andekas inimene üleüldiselt. Väga tubli poiss. Ja samuti jälle Taavi väga-väga vana sõber. Mm-hmm. Ja väga tore oli seda, et tema teab ju sellest kaameravärgist ja kuidas ja valgus ja kõik sellised asjad. Ja, ja meil olid mingid ideed ja tema nagu kohe nagu viskas õla alla ja oli nagu inspireeritud. Sest et siuke üksteisest inspireerimine või inspireerumine on nagu hästi oluline, hästi tore asi, mis nagu tavast sõprade vahel. Just. Ja niimoodi me tegime. Päris pikalt isegi tegime meil enne talve hakkasid võtted pühta, välivõtted. Uh-huh. Ja siis me otsisime ühte korterit, mis oleks väga suur ja avar, uh-huh. et saaks sisestseenid seal teha. Selle otsimise läks päris kaua aega. Ja nüüd... Issa, korteri otsime. Nii põnevaks läksime. Vaata see video teema, mis seal on siis? Milles see lugu räägib ja kuidas see video seal siis on sinna haagitud? See lugu, no... Inimeste vahelised suhted, tülid, asjad tüli üles kiskida, võtta. No, tahan. Mulle õudus. Siis tuleb, nüüd ma tahan mängida. Okei. Wow. Aga ma pärast küsin ikka. No, siin. I'm the only one you turn to. What's about me? But I thought you were telling the truth. You seemed happy. Why the hell is this about you? What's about me? What's about me?
happy too. Wanna be happy too. Seda, seda küll, jah. Aga ta ei ole nii kurb. Ei, selles mõttes, et mina tahaks lihtsalt juhtida tähelepanu sellele, et kes ei ole veel Avoid Dave'i muusikat kuulnud kuskilt seda albumit pole näiteks näinud või pole internetist sellele niimoodi hambaid taha saanud, siis tegelikult see muusika on selline elektrooniline ja tantsuline ja selline ütleme, hoogne ja kaasa kiskuv. Jah, see on originaalselt öeldud. Aga et see siin... Et see on johtuv praegu see on siin selline akustiline võti, milles need lood kõlavad ja see sama lugu, et tegelikult ei ole nii kurva kõlaline. Kõla ei ole. Tekst küll on. Sisu on. Ei, no sisu, aga mina muusikuna ei räägi teksti sisust peaaegu kunagi. Mina muusikuna räägin alati lugude tekstist. Sest see on minu jaoks eriti viimase ajale muutunud see väga, väga oluliseks mulle, et... Sisu. Just nimelt, mida sa üldse ütled nagu. Et see helid ja see on kõik väga tore ja oled ise nagu palju koostööd teinud bändidega produtseerinud ja muusikat, et noh, see kõik on tõesti, noh, see on omaette maailm, aga see sõnum, see on ikkagi vähem minu jaoks muutunud ikkagi palju, palju olulisemaks kui varem. Ja... Aga see tuleb su enda sellest seest ikkagi, kas on need sinu enda üleelamised ja sinu enda kogemused? Ma arvan kindlasti, aga jah, muidugi. No aga mis siis nüüd siis sealt tuli, siis no jälle üks õngitse ja tuleb, panen küüne. Kuulake järgi, vaadake, mis need sõnad seal teevad ja mis saate ei aru, millest ma rääksin. Aga sa natukene rääkima, ka inimesel tekib kohe küsimus seda ja kuulab seda lugu, mis siis nüüd siis juhtus? Valesti läks. See räägib mehe ja naise tülist. Nii. Kuidas mõlemad on 10 küünaga enda poole, mina, miks mina pean sükkele, miks sina ei või üldse niimoodi teha minu... Sellest ta põhimõtteliselt räägibki kogu asi. Sõike ego-nautika.
vana hea kümneküüne värk. Aga tänapäeval muuses ongi ju nii, et igaüks tahab teostada ise ennast ja olla keegi ja elada oma elu täisväärtuslikult, mitte lihtsalt 100%-liselt, aga 200%-liselt. Ehk siis tihti peale juhtubki see, et noh, keegi, kes on su kõrval, tundub, et oleks nagu üleliigne vahel või segaks, mitte halvas mõttes, aga vahel nagu segaks. See ruum on kindlasti väga oluline märksõna, palju ruumi anda inimestele ja palju üldse. Aga üks peab alati olema siis natukene, noh, mina ise mõtlen nii, et kui on ruumis, ütleme kas või kaks inimest, mitte kolm, nagu praegu, et kui on kahe inimese vaheline suhe, siis isegi sel juhul üks peab natukene ikkagi tagaplaanile jääma. Selles mõttes, et kaks tükki ei saa sõrada või kaks tükki ei saa teha maksimumi oma asjast. Ma arvan, et see oleneb tegelikult ju hästi palju sellest, kuidas inimesed oma vahel nagu... Et kuidas see koalitsiooni lepe sõlmitud on? Ei, nagu see on aru, aga see on täiesti keeruline, see ilm võimatu isegi kohati. Mina olen... Ma arvan, et saab ka olla niimoodi, et üksteise abil koos särada, et nagu sa innustad ja kannustad ja... Nii on siis ikka sõbralik konkurents võib olla. Jah, ma tahan ka... Miks ma ikka püüan ka kõvemini? See ei ole nagu see, et oh, sul läheb nii hästi, miks... Isegi võib-olla mitte see, et sul läheb nii hästi, vaid see läheb kellegi teise arvelt. Ja. Sellepärast, et kui kellegi läheb väga hästi, siis ta ju annab endast maksimumi, ta ei jõua kõiki asju, ta ei jõua võib-olla olla piisavalt tähelepanelik teise suhtes. Tal ei ole aega piisavalt, ressurssi. Me räägime sinust, aga räägime, kui see on nagu nii, Kristel on käinud, sina oled käinud siin, keskendume sulle. Kas sul on mingi suhe ka praegu? Nagu nii fänn huvitab see. Naisi huvitab alati. Praegu ole mingi suhet, jah. Läks plõks katki, sündis lugu. Nii läkski. Põhimõtteliselt küll, jah. Basically, yes. Mis on kui... Täpselt. Aga see ongi nii elust enesest, et selles mõttes aus värk. Siis on sinna täitsa mõtlemise koht kohe. Töötame pausi väikse. Väikse pausi, sõne kooki. Ma kohe mõtlen. Kuidas need asjad nüüd ikkagi niimoodi läksid? Nii tahaks minna sigavõtki. Tahaks küsida, kas kahju ka on või? Üks see lolli naise küsimus. Ja siis sa ütled, ei ole, jes, ma olen vaba. Okei. Lähme rõõmsamatest toonid. Edasi teeme vahepeal reklaami ja siis räägime jälle inimsuhetest ja asjadest. Kus te esinemas käite? Te käite... Te peate ju raha... Kas raha teema huvitab? Te peate ju raha! Te peate ju raha! Paned tähele, kui te mõtled. Oota, suhetega on nendega erane, siis oota, kuidas rahaga on raha. Aga siin me suhetega natukene pausi, et ma saan natuke mu aju praegu seal natuke etrab seda. Ja siis ma jõuan selle juurde tagasi, kui see huvi peaks pakkuma. Kas ma vastan küsimustele ka või ma just? See on midagi nagu kutsutud. Aga raha! Okay. Elus väga oluline asi. Mis positsioonil on sinu elus raha? Kuskil siin all. Aha, nii. Ei joo. Söön ja joon minimaalselt. Seda on näha, eh? Ta on kuuki, sõber, kallis. Tead, sa võid õlut kaasa ka võtta. Päris korralikult, et ei ole hullu midagi. Kes sulle süüa teeb nüüd? Ise teen muidugi, noh. Enne ka tegid või? Ise? Muidugi. Mis mõttes? Ei, ma siin ema tegi järsku või pruud. Taavi sündis, hakkas enda ühe süüa tegema. Ei hakkanud olema keegi ette tassin. Mul pole seda ise tegelikult, ei ole küll mingid probleeme kunagi olnud. Aga raha selles mõttes, et sa oled muusik läbi ja lõhki. Kas sa teenidki ainult muusika tegemisega raha? Muusika tegemine minu jaoks on ikkagi väga-väga lai mõiste. See mõttes, et see võib olla, kas kirjutan mingi tekste kellelegi või salvestan lihtsalt kuskil stuudios või mõtlen mingisuguseid partiisi välja või produtseerin kogu seda pilti. Või noh, seal on palju variante või siis teen nüüd kontserteks, käime Kristel, kes on akustilisest tegemas. Et need variante on nagu mitmeid. Kas neid on piisavalt, et sa võid selle? Mul ime kombel kuidagi on niimoodi läinud, et ma olen elus siia mõni, jah.
Mm-hmm. Ei, no tõepoolest, sest me just aasta aega... Tõeline haruldus. Mees, kellel ei meeldi raha ja elus. Ja elus ka veel. Raha lihtsalt tuleb uksest aknast nagu muuseas. Me ju jaksime aasta aega tagasi endale veel stuudiot ehitama, mis sai nüüd hiljuti just valmis. Vau, tulge täiesti uskumatu. Midagi. Muusikud teenivad Eestis täiesti jaastatavad raha. No nii palju raha, et lihtsalt saad ehitan stuudio, varsti ehitab maja, auto on. Maja on, auto on muidugi. Auto on ka. Selge see, muusikud peab ju auto olema. Ainult jah, naist ei ole, eks? Aga mis nii jälle jõuame selle naise teema? See on see tuttu, mis naisel viga on? Taavi, 26. Vaba, kus sinu kohendus saab Facebookist? Facebookist saab küll. Kui elu on sinna kolinud kõdegi nimedest, aga ma tead, suurema saa või õhtiti ikkagi ma lihtsalt panen kinni, ma ei viitsi nagu... Pane Facebooki kinni, kuidas see juhulid? Kui Facebookiga võtad, Facebooki kaudu võtad ühendus, siis pigem hommikul, kui ta tahes on vara hommikul värske peaga, vaadad rahulikult. Värske peaga ja arv hommikul võtad. Ise tead omalt käes, see on nii lihtne unustada ennast mingi ööseks. Aga see on nii tobe, et suur osa infost liigubki läbi selle kõik, et sa ei saa mitte seda kasutada, eks ju, Facebookis. Naljakas, aga... mina saan täiesti suurepäraselt hakkama. Jah, aga vaata, see ongi see tobe lugu, et mul endal on sama asi hakkanud viimasel juhtuma, et inimesed räägivad juba tööasjadest ka nagu no, Facebookis. Tõsi, see on tõesti selline, et kui sa üritad seda keskkonda natuke ignoreerida, siis tegelikult tuleb välja, et noh, nagu sul oleks umbes mobiiltelefon täiesti SIM-kaardile ära kaotanud. Ma saan aru, mis sa võtad. Aga proovi natuke aega ilma ja tegelikult saab teistpidi ka hakkama. Kindlasti saab, aga lihtsalt naljakas on see, et see tegelikult on hästi palju mingi asjalikud asjad ka nagu Facebook. Kui sa ei vasta mingi tunni jooksul, siis kohe mingi mure, et miks sul juhtus midagi. Seda asja ma vihkangi selle asja juures. Kui sa ei vasta kohe, ei reageeri kohe, läheb õune paanika, läheb lahti. Ja eriti kui keegi näeb veel, et sa tegelikult oled olemas, aga sa ei reageeri, no siis on täiesti nagu maailma kõige suurim solvang. Ma ei viitsi nagu tegeleda sellega, aga noh, okei, see ei ole minu probleem. Mina saan suurepäraselt hakkama, aga ühesõnaga siin istub meil Taavi, 26, Facebookis ööd ja päevad, hommikul on tal värske pea, siis on kõige õigem hetk teda pommitada. Aga kuidas sa suhtuksid näiteks sellisesse, nüüd kus on teil järgmine esinemine, järsku keegi fänn tuleb nüüd sinna lava juurde või lehitav sulle ütleb? Tus, on 16. mai, on klubis stuudio. Okei, väga armas koht. Sõikene lihtsam ilma trummarita väike set. Nii. Sinna tule vaatama siis... Kaspar võib tulla kuulama, aga tööle ei pea tulla. Mõel need laupäevad ja need päevad on vabad. Tavaliselt on hästi. Kristel, sina oled ka või? Hetke esuga nagu, ei no, võiks see tulla ise. Võib ju tulla, kui tahad. Praegu näed lihtsalt kokku. Ei no, meil on nii elava, et bänd, et põhimõtteliselt võid üksi minna ja võid ka neli sõpra kaasa võtta, et ikka on nagu bänd. Okay. Selles mõttes on nagu üle... Aga lihtsalt tasub kaheke, siis minna, siis saab listi rohkem inimesi panna. Ja pluss üks. Aga stuudio, nii, kus veel midagi on tulemas? Midagi ma kuulsin enne, rääkisite mingist festivalist. Meil on tulemas kohe Kapa siis... Kaparokk. On 6. juuni. 6. juuni. See on Kohilas siis, Kapa Kohilas. See tuleb siis jälle üks suurema setup. Suurema, laiema koosseisuga väliüritus, eks ju. Nii. No see on läge, kes on käinud teab. Esimesed suvefestivalid. See ongi vist esimene selline ametlik suvefestival. Küll, jah. On see äge või? See on lõbus. See on lõbus, jah. Kõrgused teevad telgivad või? Ei telgi, see on ühe päevane siuke. Või tegelikult vist mitu päeva? Maks kahe. Ma ei tea, kas see aasta sõltub. Seal see meeskond on vahetunud. See on nii Tallinna lähedal, et seal ei ole vaja otseselt telkida. Ega ei ole. Nii, kus ma purjus peaga pärast sõidan. No sinna sama jääb sinna muru peale ja puhkad need. Sofrid. Okei, Kapa. Kapa, siis on meil Pärnus tuleb üks weekend festival. Sa mõtled suvepealinna või? Suvepealinn Pärnu meil Eestis. On siuke. Oli weekend minu arust. Selle kuupäeva ma praegu ei julge öelda sulle, aga peale Kapat enne suhtu. Varsti. Õlle Summeril ei lähe. Õlle Summeril me oleme siukse koostusega nagu Kristel Aaslaid Avoids Dave. Jah.
aega. See läheb niimoodi, sest et tuleb välja, et kuidagi moodi, kui mind kutsutakse esinema, siis ma ikka ei saa üle ega ümber nagu sellest Void Davey koosseisust. Ja siis me mõtlesime, et viskame üks väikse nalja sinna oma pealkirja. Väga nutikas. Tegelikult väga lõbus. Ja teeme sellist, siis me teeme sellised kavereid ja sellist mõnusat nagu chilli. Nagu rahvamuusikat. No ja sellist, selline, mida ikka rahvas üldiselt nagu rohkem teab. Ja natuke siis on natuke populaarmussi. Ja sellist raadio. Aga kuidas see on, et põhimõtteliselt igale poole lähed või ei lähe? Lähete või ei lähe esinema? No. Ma ei tea, kutsun sind süldi peale näiteks. No see oleneb kõik. Sült mulle meeldib. Ma tean, see on kõige pealt sülti. See on porgandik tõsial. Ei, sülti ma ei... Porgandik ei ole. Süldis porgandik ei ole, siis ma ei tule. Okei, no sülti ei pakuta, aga rosooliat Eeringaga. Ei kõrta. Ma rohkem kilu mees ikkagi. Okei. Aga oled sa nõus igale poole sinema minema või mitte? Noh, igale poole. Või igale poole siin võibolla ei kutsutagi. Jah, täpselt. See on suhteliselt sõike niši muusika siiski. Nagu öeldakse, et tule siia meie kohvikusse või laul. Ei, no aga ikka on ju läbirääkimiste küsimus, et kui mõelda see üritus natukene kuidagi suur... Sõltub, mis üritus on lihtsalt. Et kui lihtsalt on, et meil on siin nüüd tore pidu, ma tahaks bändi. Et noh... Siis ei tule. See on nagu selle infoga mul ei ole ütlemegi teha, nagu selles mõttes, et... No kas sa mõtled siis enne esinemist ka, et okei, õllesummeri suhtes ma sain aru, et mõtlete läbi õllesummerile. Sobib natukene teistmoodi asi. Nüüd kui lähed sinna Kappa Kohilasse, siis seal on... Seal on full meie live ikkagi. Okei, et sinna sobib selline muusika. Siis lähed kuskile, ma ei tea, positiivusele ei ole kutsutud veel. Positiivuse just täna saime kinnituse, et on... On! Juhu! 18. juuli on see siis. No nii, lähed positiivusele, mõtled, aah, seal peaks natukene seda šnitti. Või seal jääd ka isendaks. No seal me paneme veel rohkem, muidugi. Ei, no miks mega ma kellegi teise... No kus mina tean? Järsku õlle pruulijat laulate ka kus. Võt, see on üks asja, mida ma olen võrdlemisi vähe. Muusik ilmselt nagu olen, aga võõrast muusikat ma olen ikkagi häbemata vähe pidanud mängima elus. Aga kui kestakse? Pannakse sulle 500 eurone hankus? Võtta, me käime Kristeliga tegemas neid akustilisi väikseid laive. Nii. See on omakorda ka põnev, kuna ma seda vähe teinud ka, siis teeme mingid oma versioonid, oma arrangeeringud. Ja teeme nii, et endal läks. Vaikselt pikkime ka originaalloomingud, sest Taavi ju ei kirjuta ainult elektroonilist muusikat, vaid ta ikka across the board, ikka kõike kirjutab ja siis ma niimoodi vahete vahel, ma tean, kui see on sul tükke päris okei lugu, et äkki. Okei, aga sa pead ju publiku rahva pealt ka vaatama, et kuidas sa lähed või ei lähe. Need lood isegi on kõige rohkem peal läinud. Aha, nägid sa? Isegi. Jah, toimivad. Said. Saingi. Sõnaga, nüüd kui siin tellida sooviks keegi siis pittu või sünnipäeva peole, näiteks mina ta privaatüritusele kas või väiksemale festivalile, siis läbi Facebooki. Facebooki, meil on seal Void Davey lehekülg olemas, võite otse ükskõik kellega meist ühendust võtta. Ja läbi selle. Läbi selle ja ka meili aadress avoiddave@gmail.com, sinna tasub kirjutada. Kõik on selline väga lihtne tegelikult, lihtsaks tehtud. Jah, väga tore. Ja rahasummadest ei räägi loomulikult palju, raha taate läbi rääkimiste küsimus jälle. See on... $1 million. Aga sellega seoses võikski küsida, et mis siis saab välismaa? Ei eruta murrang Eestist. Ikka. Natuke kõditab. Natuke kõditab ikka, sest kuna see plaat nüüd tuli välja ja kogu see muusika hakkab ka... Uue materjal on ikkagi natukene rohkem läbi mõeldud ja selline terviklikum ja võibolla konkreetsema suunaga, siis me oskame ise ka nagu pakkuda ennast võibolla õigematesse kohtelesse. Kuidas see tänapäeval käib? Lähed kohe pushid ennast igale poole? No see on ikka lihtsalt puhas kontoritöö sees mõttes. Manageri sellist kui teie? Ei no eks ikka on inimesed, kes aitavad ja soovitavad ja pakuvad välja. Kõik teevad oma osa selles mõttes. Aga eks sa pead ikkagi ise olema kõige aktiivsem, et kui sa... Ise ei tee või ei viitsi, siis ega kõige teine ka suhest seda üldiselt ei viitsi teha. Seda enam, et neid muusikud ongi nii palju ja sa pead olema nagu igal rindel pädev. Kas korraks välismaale minema või proovime seal natuke midagi tegema? Alustame sealt rohujuure tasandilt kuskilt mingist... No siis mingid mõtted nagu on isenesest, aga ma hetkel veel nendest ei räägi.
Nüüd kui süda on murtud ja naist ei ole ja siis ei, läheb, seda, lihtsalt, siis kõik põgenevad kohe välismaale. Võiks ikka nagu kindlam mingi plaan olla. Päris uisapäisama niimoodi ei juppa tavaliselt kuskile. Aga kelle süü pärast lahku mindi? Süüd oli jälle. Ja reklaami paustime muusikat. Kõige põnema kohaga vanati reklaami paust. Nii, mis muusika see on? See nüüd on, loo nimi on Sometimes. Nii, kus ta tuli nüüd? See lugu tuli niimoodi, et mul oli aasta tagasi üks idee, mis ma olin salvestanud, aga ise jooksin natuke lukku sellega ja siis saatsin sõbrale DJ Kritikerile, Bert Brickenfeld ja Martin Kuut, kaks sõpra, kellele väga meeldis see. Ja nad tegid sellest oma mingisuguse nägemuse. No põhimõtteliselt tegid mingi arrangeeringu sellest ja miksesid ümber. Ja siis ma olin, et täitsa lõpp, nagu see nagu, tegelikult oling mingi lugu ju. Ma olin hea lugu ju. Ise ka ehmatud. Ise, et ma ei tea, et ma nii aloodin. Oh, nii tagasi hoidi, kui inimest kohtab arvan. Yeah. Okay. Ja siis, siis praegu tegime sellest üks kolmanda versiooni nüüd siis veel, akustilise versiooni. Kuule, kas te harjutsite ka enne, kui te tulite? Te ei tee ju tavaliselt akustikat või teete või? See on kusjuures esimene kord üldse no, neid lugu see akustiliselt mängida. Nagu. Minu jaoks on see väga põnev praegu sellepärast, et... Meie jaoks jube igav. Jaa, ma näen kohe seal, et magama kohe, nii igav. Ei, pole, nagu, pole mõelnud, et ma peaks üldse neid, isegi enne plaati, isegi kui ma seal bändi kokku panin, enne seda mul ei olnud mõtet, et ma peaksin kuskil laval üldse esitama need lugu, sest need soundid ja instrumentid on nii nagu arvuti põhiselt, et neid nagu laivis kuskilt mingi muu instrumenti seest välja võluda on no, pigem nagu keeruline või aega nõudev. Ja see, et ma praegu siin nüüd teeme akustiliselt neid lugusi, see on omakorda kuidagi veel... Sa oled täiesti jahmunud, ma vaatan. Ja. Ja ise ka nagu üllatunud, et sa tõesti oledki andekas. Hämmaste. Kord päevas. Ja siin praegu ma lihtsalt avastan. Praegu süksid asjad tulevad, kui kõik päevad täiesti usku. Aitäh teile. Aitäh teile. Aga no kuuleme ära, mis me siin eiskame enne. Pärast siis kommenteerime. Perfect face, perfect face again. It's been an awkward state, an awkward state I'm in. Make me snap out of it before the night takes things too far. Make me snap out of it. Oh, it's sometimes. Oh.
kohe . paar korda kuulnud ise ka neid lugusid , siis kuidagi nagu jäid . kuule , ma küsin mõned lugeja küsimused ka , et Taavi , kus sina väljas käid , kus sa vaba aega veedad ? ära ütle , et muusika on mu elu ja ei, ma käin esinemas . muusika ei ole mu elu , come on . no nii , palun . kus ma väljas käin ? Linnas käin . ära hakka siis . ei no mul on , see on ju nii , Tallinnas on nii lihtne . sa lähed kodust välja , astud . Stockmanni lähed või ? Stockmannist lähen mööda ja siis umbes selle aja jooksul , kui ma sealt mööda nagu kõnnin , siis juba mingid tuttavad , oh kuule , kus sa oled . ja see linna minek kui selline on , noh , see ei pea mingit plaani , mulle ei meeldigi plaane teha , tavaliselt kui sa teed plaanid , siis asjad kuidagi kipud nagu pettuma teinekord , et . aga kus sa elad üldse ? meil on siinsamas üle tee kusjuures . päriselt või ? jah , põhimõtteliselt okay. . hea koha peal . ei no muusik nii . räägi nüüd , aina huvitavamaks läheb kogu aeg . okei , aga mis . see kilkuvärk siis . no aga milline näeb sinu tavaline päev välja , palun väga , ärkad üles , mis kell ? viimasel ajal nüüd ei , ma olen jumala tubliks hakanud . siit tuli hakata . tuli juba umbes , et kell kaks päeva . selles mõttes , eks me ärkame umbes samal ajal , aga noh , see on kunagi hiljem . ei , no eks mingi 10 tuuris äkki . ära valeta . on . ma vist jäin vanaks või midagi , sest varem oli ikka niimoodi , et aasta-paar tagasi , noh . sai ikka 10 paiku magama juba mindud või ? pigem nii , et . issand karma , et kell 10 ärkad juba üles , mis sa teed nii vara ? midagi pole teha . putru teen nii vara . ma lihtsalt tohutult naudin , kui on sellised hommikused a la Terevisioon või kasvõi seesama praegune olukord . et ma pean ärkama vara üles ja mul on kohe päev on nagu korda läinud , ma tean , et õhtu on veel ees , eks ju . jõuad palju asju teha enne väikse loengut ära . kujutad ette , kui sa kell 7 ärkaks , kui palju sul no, siis ette, on ? Terevisioon , et sa ärkad kell 5 no. . aga 5 on praegu täitsa valge juba , nii et tasub ärgata . ei , see on täiega hea , on tõesti mõnus , et ma ise üritan nagu seda varasemaks nagu lükata või . mõtle , mis tööl käivad inimesed praegu kuulavad , mõtlevad , inimene räägib , ma ärkan kell 10 hommikul jube vara , päev on kohe poole pikem , ma naudin neid kommentaare , mis sinna otsa kohe tulevad . see on alati see , et ei tasu unustada , et muusikud on ju sageli noh , et siis kui normaalne tööinimene just tavaline , see normaalne tavaline inimene . ei , et kui tavaline tööl käiv inimene tahab magada sellel ajal , kui näiteks on vaja ööklubis kell 2:30 alles lavale minna , et noh , et eks see sealt see vahe sisse tulebki , et kui ütled ette , et see peaks niimoodi , et näiteks neljapäev , reede , laupäev on kõik ööklubi kontserdid ja siis esmaspäeva hommikul ärkad kell 6 näiteks . Läheb kipp-kapp tehasesse tööle . tundub natuke kuidagi valus mõelda siis no, selle peale . pluss veel on muidugi see , et tihtipeale loomeinimesed on sellised öökullid , et tihtipeale tuleb see loometuhang või kuidas seda . miks see öösel alati tuleb ? siis on nagu , tead , miks see tuleb või ? minu meelest no. . Kuna on pime . Ja. Siis sul on vaata , sul nagu tekib siukene nagu rohkem . nagu müstiline situatsioon nagu, siis . tõmbud rohkem natuke endast , siuke vaikne , tead , et kõik on kodudes rahulikult ära , linn on rahulik , vaikne . võid rahulikult muusikat teha . keegi ei helista sulle , keegi ei sega kell 3 öösel sinna nagu, , see on hea . aga kas sul seda tunnet ei ole , et kui sa saad mingi öösel mingi asja valmis ja järgmine päev kuulad seda , et sa natukene nagu reageerisid üle , et kujutasid ette , et sa tegid nagu kohutavalt vägeva asja ja siis , kui järgmine päev või kahe päeva pärast normaalsel ajal , siis kui need tööinimeste ajal kuulad seda , siis see ei olegi enam see vau . sul nii ei ole juhtunud ? selle asi pole kellaajas üldse , asi on lihtsalt , muidugi teinekord vaatad , et mis . minu meelest öösel nagu tulevad nii geniaalsed ideed ja nii sellised asjad , ma olen kirjanik öösel ja siis , kui ma järgmine päev selle üle loen , mis ma olen kirja pannud , siis ma tulen maa peale tagasi jälle vahel . ikka on juhtunud muidugi . või see on lihtsalt enesekriitika , et päeval sa tunned teistmoodi , öösel on teistmoodi , aga me jäime selle pudru juurde nüüd nii . pudru keetsid ära , nii , mis siis on , Facebook on pidevalt permanentselt lahti loomulikult . siis tuleb väike jah , meilide kontroll , eks ju , Facebooki kontroll . siis sul on aju . siis on jah , umbes niimoodi , et mingi 2-3 tundi teed siukest kontoritööd . siis tal on aju kõige värskem ja siis tüdrukud võivad kirjutada selle kella 10-st võib talle juba kirjutada , kirjuta natuke varem . Okei, nii. Facebook . ja siis peale seda , kui kõik meilid on ära saadetud , siis ma mõtlen , et
No, see on äkki lõunat. Okei. Okay. Kas sa sööd kodus siis vaatad, lõunat juba, või lähed? Juba, juba päris hilja, et ära siis äkki magama. Äkki ei, no, viimane aasta ikkagi ma käisin väga palju seal seda stuudiot ehitamas, et sinna nagu kogu energia läks. Aga, füüsiliselt siis käisid kohe haamriga kopsimas või? No, mitte ainult ikka. Kuulge, vaadake seda meest. Ta elab kesklinnas, Tohmani kõrval. Tal on auto. Ta teeb muusika. Kuldsed käed. Kuldsed käed ta ehitab. Nii, mis asja veel kõik me saame täna? See on tohutu infotulm muidugi, mis me oleme kõik sust välja imenud täna. Okei, ehitsid oma käekestega, ehitad seda stuudiot, ei ole veel päris valmis. Ja, on ikkagi põhimõtteliselt on valmis. Nii. Et seal ma käin tööd tegemas. Et lähedki kohale ja hakkad seal tinistamas. Ja peale seda meili täna saad, mis siis mingi klaari vaikunud sinna. See on täiesti sinna. Oma stuudio nüüd siis. Ja. Kas, kus koha peal see on? Kalamajas. Ooga, väga sikki koha. No, võib nii enda küll. Sa saad seda välja rentida, on ju? Kus on sinu ma oma? Ma saan seda teha. Sa saad selle pealt raha teenida? Ma saan selle pealt raha teenida. Väitse lõpp. Mis on nii juba? Kuidas tänaval noored inimesed on nii arukad, mis sa aru? Kas on mingid pahesed ka? Muidugi. Kui me neid hakkad siin üles lugema. Ei, no mingid. Inimene ei saa ei olla nii perfektne jo, ja nii ei, ideaal. No, olge teie, siis ma ei... Rääkige teie natuke. Mis on minu suuremad pahed? Ja. Ta ei saa, nad ei saa sinu kuultas rääkida. Kas ei taha vaata? Õues on, mul jäi üks asi jäi sinna ripakile. Toob see ära ukse taga. Mis, no, ei, Taavi kuulab alati hea meelega, kui on kriitika nooli tema pihta visata. No jah, aga see on see loomingulise tööpoole. Ei, ka inimesena. Ka muidu. Aga see on lihtsalt normaalne tegelikult. Et kõik ju teavad, et kriitikat on raske taluda, aga nagu tegelikult sellega peab saama kuidagi hakkama, sest et no, see on üks asi, mis ikkagi viib edasi meid. Ja, kuigi me pidime nüüd jälle mustama teda, siis tegemist on vägagi aruka inimese, kellega on väga mõnus. Te muutasite mind või? No, me pidime hakkama. Aga ei tulnud välja. Keerame ümber selle kuidagi niimoodi ja hakkame kiitma hoopis. Kohe kui on nagu midagi talle ette heita, siis temaga saab nagu arutada neid asju ja ta kas teeb oma pointi selgeks või kuulab teise inimese pointi ära ja siis selline... Aga ta prima donnatseja ei ole... Noh, seda võib ka vahest... Natuke tundub, natuke... No natukene tuleb, viskab väikest. No. Väikest viskab, aga see on okei. Okay. Selle annab andaks. Okay. Kas su vanemad on õnnelikud, et sa oled muusik või on nendel midagi öelda selle kohta ka? Nad on uhked. On jah, päriselt ka. Jaa, meil oli jutuajamine mingi paar aastat tagasi. Peale seda, kui nad avas, et ilmselt seda rongi enam ümber ei keera. Aga mis nad tahtsid, et sa saaks siis arst lennukijuht? Oli nagu sõike... Eelistatud, me oli sõike jah juristi haridusega noormees. Oli ikka. Ma ju käisin, TTÜ-s õppisin energeetikat näiteks, sõikstesse ja mingid mehatroonikat. Jätsid pooleli? Jaa, no muusikaga läks kuidagi nii hästi, et ma sain oma unistuste töö, ma töötasin Downtown Studios. Okay. Neli aastat seal sai... No põhimõtteliselt ma arvasin, et kui kunagi saab selle töö, siis noh, kunagi hiljem, aga ma olin 22 äkki siis või? Uskumata. Ja noh, ma ei osanud mitte midagi rohkem elut, nagu nii tahta siis nagu. Ja siis vanemad said aru, et sõnaga, et nüüd on nii... Ega nad päris täpselt aru ei saa, et mida sa selle arvutiga siis teed või mis... Näed, sest ta istud reaalselt nagu kodus arvuti taga ja noh, oma toas, et kõjutad ette, jaa, et... Jaa, ma oleks täiesti friik auto oleks sinna. Poeg on nagu ülikoolis tegelikult kirjas, sinna ilmselgelt ta ei jõua ja siis ta istub oma toas, mängib gitarri ja räägib, et kuidas ta teeb jube tähtsaid asju. Ma oleks jumala närvis, ma oleks pidevalt seal üsedaga ja ütles, tule välja, tee midagi, mine õue! Et kui sul rääkis vanemad just ei ole muusikud või muusiku taustaga, siis see on praktiliselt võimatu ilmselt aru saada, et mis selle noore inimese peas võiks küll toimuda. Eriti just sükkine stuudiotöö, sükkine miksimine, et mis... Ma hakkasin... Sa ei hakkasin segi rääkida. Minema. Okei. Aga jah, nad ütlesid, mul tegelikult selgus toa sama jutu ajamine, tuli välja, et nii ema kui isa, vana isad, siis minu vana isad, mõlemad on olnud heliloojad. Ja on, sa ei teanud, kes ta varem enne, kui alles siis, kui hakkasite rääkima? No põhimõtteliselt nad vist üritsed kuidagi varjata seda veidi. Et ei mingeid geene, ei mingit sellist andekust, et see on... No kuidagi nagu vastu igasugustel näidustel ma lihtsalt läks nii, et ma ise nagu tahtsin nagu seda teha ja siis tuli, et okei, tegelikult
tegelikult see on loogiline, et sa teed seda ka. Ja see on karma, ei saa. Ma kujutan ette, no, see on karma. Ja siis nad ütlesid, et nad on jõukad ja... Ja sellega on asi lahendatud. Ja sellega on ikka hästi, jah. Sul on kõik Pigem. Nii hästi. Mul on kadedusest kringel. Tahaks midagi... No igal inimesel on, ma olen öelnud, et just selline, kas või tihku topsi suurunegi luukere kuskil. No, midagi. Ma ei ole suutnud seda välja kraapida. Mm-hmm. Et mitte, et ma nüüd väga õnnetu sellepärast oleks, lihtsalt, aga see tundub kuidagi... Ma püüan lihtsalt elada sellist elu, nagu ma tahaks, et mul oleks. Okei. Okay. Punkt. Kas sa oled hea inimene? Ma loodan. Ma mõtlen arvan, kohe hea, hea. Mõtle lihtsalt kena, aga hea, hea. Üdine hea. Kas sul on... No, ma ei saagi enam küsida, kas sus on mingid halbu pooli, aga su enda arvates, saata mõni ütleb, et okei, okay, et ma olen pisut laisk või lohak. No, eks see aga... ikka muidugi. Ma ei viitsi sokke pesta või no, ma ei viitsi, ma ei tea, pesemas käia. No, see, et ma ei anna endale üldse rahu, kuidagi kogu aeg surun ennast nagu edasi ja edasi ja ma ei puhka võibolla nii palju, kui ma peaksin puhkama. Et sa oled liiga pinges siis? Ma olen päris pinges tihti peale. Aga see ei paista niimoodi välja, sest mõtlesin, et ma lihtsalt nüpeldan ennast nagu selle mõttega, vaata. Aga kuidas sa maandad ennast? Kas sa võtad vahel õlle või konjaki või viina või joods ennast täis või tarbid sa narkootikume või mida sa teed? See täis jah, on nii keeruline. Kuidas mooli? Võtad ühe gin tooniku. Nauhti ja ongi korras. No, praegu siin ei ole gin toonik loomulikult. Jaa. Aga võtad nauhti ja... Aga muresid ei ole, siis ei pea ju jooma ka. Ega ei pea. Ega tegelikult viimasel ma ei tahagi eriti. Lähed küll sinna linna sõpradega juttu rääkida, aga seal kuskil kohvikus või klubis ega see jutu ajamist väga midagi välja ei tule. Sest kõik on täis või? Ei, no sa ju karjud üle muusika, siis kõik mingi trügivad ja nügivad ja kui sa ise ei ole selline lipa-lapa meeleolus, nagu siis... Siis on seal nagu väsitavan olla, see tõmbab ju täiesti energiast tühjaks. Okei. Okay. Et lähen ära parem koju? No, kas koju või kuskil rahulikku kohtelist, kas külla kellegi juurde, pigem eelistas külaskäike niimoodi. Aga kuidas sa relaksid ennast? Okei, okay, alkoholiga nii et? Ei, no, miks ikka meeld, põlu on tore ja kõik on tore ja kõik Istend, okei. Okay. Ei, ma olen õudselt happy, et selliseid noori inimesi on ka. Palun võtke eeskuju kõik. Elu 24 luge. On täiesti normaalseid noori inimesi, kes ei põleta enda elu. Kristel, sina vaata ka. Nagu sina pole vaja siin niimoodi põletada. Panen tikkud ära. Et täiesti normaalselt saab ka hakkama. Jasku, sul on see puberteet välja elamata. Ei, elas välja. Elas, sina tead. Kahjuks meil on 3 minutit täiselt veel aega ja me ei saa nüüd laskuda. Aga ma arvan, et te tulete siia veel. No. Sellepärast, et see ring hakkab ühel hetkel... See on nüüd eluring ju. Hakkab ju käima uuesti. Ja siis me saame vaadata, mis siis sul siis selleks ajaks. No, ütleme nii, aasta pärast juhtima. Umbes aasta pärast. Ja, aga teeme loo ja mis lugu see on ja mis ja kus ta tuli. Nüüd tuleb huvitav lugu. No, viimane parim pala. Üks. Oho. 1, 2. I'm not the only one.
I'm not the only one today living here beside my lonely fantasy. The two that I saw, she was down, but we got along just fine. She liked to spend the time in desert. Did she go out too far? She was queen, I couldn't stop her. Did she go on that way? Did she go on that way? But it doesn't matter, cause I'm not the only one. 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 Living here beside my lonely fantasy. I don't mind that everything's a lie. I try to make it. I don't mind that everything's a lie. I try to make it. Don't mind, everything's a lie. I'll try to make it. I don't mind, but everything's a lie. Nõmbas täiesti kõvaks. See oli midagi juba wow. Ma arvan, ma ei ütle mitte midagi rohkem. Nägemist.